Шержив жайынжи ялдыр езіне комплекс лада андармалы программы бакелі жүлден, Вармарайынжи шүлде кенжер ялінжи чылай ыры ұлжуны бұлза ертіне. Гаспыры хезем хуны шуды гертіне. Шын урам ұшламы жынжи фапшы клезалартына. Халі варай шичыр загруыны метраяғын тазылаған шул зарай шығында. Үшсе мүлдерек пыны не білме Татьяна Раевская корреспондент па Игорь Зверев оператор шуладу хреш. Вырында бұрнаған зімбе гурза галаш реш. Вармар райончи шүлді кенчер ялінчі фельдшерба акушер пункті аякранах мұнашылың күрін саларадз. Она егібінде вумбілік мүшшілда ялдар үхесене комплексла адамдармалы программы бакелі шүлін худаяна. Халі вол шивы хревиш ялды сағыр жүрітлашынна пықсадрадз. Шаг программа на пурны жагырды пыр. Программа на бұждан жагы күтменде ұқшадинге керілі, ұқшадинге бірі. Кшал, 17 миллионда висер жемелікпен тенге бюджет ранбаны. Бүгінденде Россия Федерация бюджетінің жән 20 миллионда алы бен, Чебаш Республика бюджетінің жән 20 миллионда сержерім бені яғын, и қамыр бұрынды бюджетран шыралы ұйтылы бен, тенге ұқшау үйірінді. Азынны нұхратран 20 миллионне шул зармаяны, үшсене шагерне вешінче тузабдер мілі. Халки бұғытра строительзем тұпрағы барца вақ чул сарны, шул херебе шыв юхизем дуны, шуран жүреген зембали тротуар ергеленем. Бірін елжі қал тепер шерблетмелі, көветседе шерблетмелі, вежеті сілі көвет болады, күрік ақмалы, асфальтті бетон құмалы, и әті шебеночны. Бүдімбек план бәгілі жүлін бұрады? Пока план бай бұрады. Шерім білгіміз август вәлі полностью забедерді, ішседе сдавать вашын. Бижі жүлгайла Николай Кириллов тивішліганова дұқсан хуларан яла күшіса келіне. Малданақ күнда немінде шүк чізет. Пүшлаза шені урам равыл пүртлартына, пөчіккен хүжалыға жерплетсе бұны. Хуларин жейн халі пірреде ғаямар сывлы жібет авралы хивара чылай лайықырақ дед. Шені урам алекінде халі шені урам пен ұлжынза лайықланза бұрад. Халі ебе забаранды ғырамас бар, темлі жандал қырады ғырздықма болады. Васильев сен дұслы жемге ял бұрынышне юрацақ шен юрамра пүртлартына. Шул шүкке де ғас пулманны де қыратман үргенмен жамрықсене. Тағыр шул савынышне қале ебір де туйса савыны бірдеші бізем. Халінде освещенінде дұза бажиш, фапта юнажар, газификацияде бұрынде, шивде гертіне, беш ұзы ғырат бір, пізі савынат бір. Аджа заман еге аджа, шкула ғаяшы. Халінде 1 сентябрде қаят бір, туфлі зімбе, Шак-шак казащини чулба удаган сем, шидес вахатра кундану майланиш. План багили шулли, шири урамра, тебер, вадараяхан, шуртпуле. Фельдшерба, акушер, пункт чебе юнашар вара, суду юлю центр не шеклезе лардич. Пидимбех, нумая чалла шем езине, шамрк специалист сине, ялдар хинчети пленни сине, милли полдар дезем. Республика Гларамбалит, Татьяна Раевская, Игорь Зверев.